Perdón, moitas gracias ao Real Teatro Asociaciones de Ferrol, que nos van a acompañar na última parte deste concerto. Aínda non se marcha. Lembrámoslle que temos á súa disposición, preto da mesa de control, o noso último CD DVD de Rueda entre Amigos, con colaboracións de prestixiosos grupos como Denis Moura, Cristina Pato, Os Meledaos, Treixadura, Los Malul, etc. Tamén camisetas e outros obxectos conmemorativos do noso centenario. A Coral de Ruada foi fundada en Villa Joaquina, na Avenida de Zamora, o 5 de outubro de 1918, polos ourensáns Xavier Prado Rodríguez Lameiro, Virxilio Fernández González, Fabriciano Iglesias Abellá, Cesáreo Herrera Santalla e Xulio Prieto Nespereira. Diríxea actualmente o mestre Xoán Antón Vázquez Casas. Hoxe iniciaremos a nosa intervención coa interpretación do pasodobre de Cualedro e a Muiñeira de Cartelle, a cargo do noso grupo instrumental, acompañado dos alumnos e alumnas da nosa Escola de Instrumentos Populares Galegos, que leva o nome do noso primeiro gaiteiro e fundador Virxilio Fernández, e que dirixe Gonzalo Abelardo. A continuación interpretaremos as foliadas de Luintra e a Boeira, as foliadas de Entrimo e Carballeda e as foliadas da Rabeda e da Peroxa, nas que estaremos acompañados por unhas parellas de baile da Asociación Cultural do Club de Ramirás. Con vostedes, a nosa Escola de Instrumentos Populares Galegos Virxilio Fernández, a Coral de Ruada e Rebulío. Moitas gracias. 5.